Сэргэлээх уоттара диэн ансаамбыл баар этэ, онно кыттыбытым. Били тиргэ диэри барыта кэлбэтэх буоллаҕа дии сыраас. Ылаат даҕаны өлөрөн, хайаан, симилийэн киирэн барбыттара. Урбаанньыт диэн уже хас биирдии киһи бэйэтин өйүнэн эрэ. Дьоҥҥо туох интэриэс баарынан үлэлэһэ сатааҥҥын эдэр оҕолорго мин көмөлөһө сатыыбын. Көммүт дьоҥҥо көмөлөһө сатыыбын. Дьыл диэн тугуй? Санаан бараҥҥын толоруохтаах, толорор буоллаххына, ол аата эн санаан күүстээх. Ол онно икки пятилетка курдук бастаабыппыт биһиги. Оҕолору барытын спорка уһуйар этибит. Уонна эппитэ бөрө наада дуу диэбит. Хас биирдии деталын барытын бэйэҥ хайыгында көрөҕүн дии. Биһи баҕарабыт бары лапталыы таккыахтарын. Ситиһии төрүөтэ диэн тугуй? Бүгүҥҥү биэриибит арыый ураты биэрии буолуо. Биһи бүгүн Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Хотун Төҥүлү кэлэн сылдьабыт. Бүгүн бу Мэҥэ Хаҥалас оройуонун биир бастын урбаанньыта Уйбаан Уйбаанович Барыһапка ыалдьыттыы кэллибит. Уйбаан Уйбаанович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэ, кылгастык эттэххэ, бу устуохпут иннигэр туох баар объеккын барытын кэрийдибит. Күммүт аҥар анна барда. Ардахха элбэх объект эбит бэйэм бэйэм да соһуйдум. Бэйэм да кирдик билэрим аҕыйах оҕус эбит диэххэ. Онтон билигин кыра-кыралаан сиһилии кэпсэтиэххэ. Оннук. Онтон бастакы ыйытыгым төрдүҥ ууһун хантан буларый баһаалыста Той манна олохтоох киһибин 1960 сыллаахха буоллаҕа дии. Күн сирин бу төҥүлүгү өтөҕөр көрбүтүм. Ийэм аҕам аҕам сэрии кыттыылааҕа Борисов Иван Федорович диэн кини буоллаҕына сааһын тухары инники колхозка сылгыһытынан үлэлээбит киһи, онтон кэнники совхозка ол иннинэ тутуу үлэһитинэн онтон кэнники ПМК диэн тэриллибитэ ПМК-ҕа үлэлээбитэ. Ийэбит буоллаҕына Киринская Дария Никифоровна диэн кини эмиэ маннааҕы Оннуттан үйэтин сааһын тухары эмиэ урут сэрии бириэмэтигэр колхозка, онтон кэнники колхоз кэнниттэн дьиэ хаһаайката буолан биһитини көрөн-истэн улаатыннарбыта. Оннуттан төрдүм диэн, төрдүм төбөм диэн Нөмүрэ диэн манна сайылыктаахпыт. Ол сайылыкка бары үөскээн төрөөн, онтон ууһаан таххыбыт дьон буолабыт. Ол оттон бу бу Төҥүлү диэн уопсайынан туох диэн буоллаҕа дии били урукку коллективизация бириэмэтигэр хамынлыы бөһүөлэк диэн буолар. Тула туохтартан сайылыктартан хамыйаннар бу Төҥүлү бөһүөлэк диэн. Вот оннук курдук. Оскуоланы оскуоланы бүтэрбитим 1977 сыллаахха, 78-ка университекка Дьокуускайга үөрэххэ киирбит. Оскуола сылдьан төһө активный оҕо дигин? Аттан урут активный оҕо курдук оттон хин спордунан дьарыктанан уонна самодеятельность биһитине ким Василий Иванович Дмитриевна диэн кыра кылааска үөрэппитэ. Оннуттан тыста барбытын ол кини туохха самодеятельностька самодеятельность активно кыттыылаах этэ. Но инньэ гынан биһитин эмиэ онно уһуйан били кыра эрдэхтэн син үҥкүүгэ ырыаҕа диэбит курдук иитиллэн таххыбыппыт оскуолаҕа сылдьан. Вот. Онтон дьэ Дьокуускайга киирэҥҥин студент олоҕун биллиҥ. Онтон студент олоҕун ол 78 сылтан киирэн үөрэнэн киирэн барбыппыт. Онно оттон билигин уруккута техфак диэн буолла ИТФ диэҥҥэ үөрэммиппит. Онно сылдьан эрэн эмиэ онно манна кыттан Оннук университеты ситиһиилээхтик бүтэрбиппит. Ити буоллаҕа студенныы сылдьар бириэмэбэр. Сэргэлээх уоттара диэн ансаамбыл баар этэ, онно кыттыбытым. Ол кэнниттэн буоллаҕына Сарыал ансаамбылыгар кыттыбытым. Үҥкүү ансаамбыла. Үҥкүү ансаамбыл. Сири дойдуну кэрийдигит? Ааттан мин улаханнык кэрийбэтэҕим, тоҕо этэргин үөрэҕим практика миигин ыгар түүрэр этэ, потому что биһиги ол техфак факультета сайын аайы иккилүү-үстүү практикалаах буолар этибит. Инньэ гынан буоллаҕына били барыы основном айым буоллаҕа ити. А так көһүҥҥэ өттүгэр били Саха сирин кэрийэргэ сылдьар этибит. Дьэ оттон олоҕун аргыһын Мария Васильевнаны ити бириэмэҕэ да устудьуонна сылдьан билсэҕин? Мария Васильевнаны кини Сарыалга сылдьыбыта эрдэттэн сылдьыбыт этэ. Онтон кэлэн баран онно били билсибиппит. Кини бэйэтэ табаарыстаспыт. Хайа дойдуный? Кини бэйэтэ төрдө Чакыр, Чурапчы, онтон куоракка олорор кыыс. Куорат кыыһа. Куорат кыыһа. Дьэ, билигин алта оҕолооххут. Билигин алта оҕолоохпут. Бары ыал буоллулар. Биир уоллаахпыт. Ыаллар, биир уоллаахпыт. Оҕолортон этэҥҥэ сылдьаллар уонна сиэттэрбит уонтан тахха биһинээхпит. Чөрө оҕо иититигэр кырдык тохтоон ылыахха дии. Эһэ элбэх оҕолоох ыал буоллаххыт. Оннук. Алта оҕо. Ону улаатыннаран таһаартаан, алта оҕону үөрэхтээн, алта оҕону эпиккэ иитэн аһатан иитэн дии. Бу маннык өйдөбүл бар. Бу дьон даҕаны баар иннэ диирэ буолуо кыах бу кыахтаах дьон оҕолоро ол иһин кинилэр оҕолоро инниктэр диэн холобура ха аны буолла мин миэхэ биир тугу ааҕан ааспытым өйдөбүлү онно маннык диэбиттэр этэ эн оҕоҕун буорту гыныаххын баҕарар буоллаххына оҕоҥ баҕарарын барытын ылан биэр диэн Эһиги оҕо иититигэр сыһыаҥҥыт Биһи оҕолорбутун оттон үлэҕэ уһуйан улаатыннарбыппыт. Ол курдук ол биһиттэн маннык били тиргэ диэри барыта кэлбэтэх буоллаҕа дии сыраас. Үлэлээн барытын оҥоро сылдьарбытын син оҕолор эмиэ көрө сылдьаллар буоллаҕа дии. Ол барытын били тиргэ диэри олор үөрэнэ да сылдьаннар олорботох оҕолор. Онон үлэлээн, бэйэлэрэ үлэлээбит хаччыларынан күһүн биһигиттэн хаччы көрдөөбөккө аата оскуолаларын тэрилин иин ылыналлар этэ. Холобура уолу уол оҕоттон биһиэхэ оҕотох уол кини бэһис уоннаттан оҕолору барытын спорка уһуйар этибит. Тоҕо диэргин свободнай бириэмэ хааллара сатаабат этибит. Уонна ол оннук кинилэргэ баҕаларынан ону ылан биэрэр, маны ылан биэрэр диэн суох этэ биһиэхэ. Оҕолор барытын бэйэлэрэ булунан оннук үлэлээн кири оннукка үөрэтэн кэлбиппит. Инньэ гынан спорт маастара да баар, республикаҕа үс тэҥин чемпионнаабыт иһин оҕолор бааллар. Итирдик Үҥкүү холобура ол спордунан барбатах буоллахтарына үҥкүүгэ, үөрэххэ, үөрэхтэригэр бары үчүгэйдик бүтэрбиттэр. Кыһыл көмүс мэдээллэр иҥин бааллар. Оннук университеты холобура үөрэхтэрин эмиэ мэдээлинэн бүтэрбит оҕолор бааллар. Онон олоххо итирдик эрдэттэн били үлэҕэ уһуйуллубут оҕо бэлэмнээх диэн таххыбыттар. Тиһин эрдэттэн кинилэргэ эппиэтинэһи бэйэлэригэр биэрбит буоллахха, иһин бэйэлэрин дьаһаналлар диэн. Оннук этэ. Биһи холобура ол кинилэр били хаччы да биэрэр буоллаххына, ону отчуоттаппат этибит. Ону бэйэлэрэ ол туора-маары туттубакка, били эрдэттэн хаччы хайдах оҥоһулларын уонна тулларын билэр буоланнар, биһи оннук доверияҕа киллэрэн улаатыннарбыппыт. Инньэ гынан онтон оччоттон баччаҕа диэри били этэргэ диэри бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһанан ыал буолан уонна оттон дьиэ-уот оҥостон биһигиттэн билигин зависимай суох сорохтор үрдүк үлэлээх дьоннор. Бары бэйэлэрин оннуларын буллар. Бары бэйэлэрин оннуларын булан дьиэлээх-уоттаах дьоннор, оҕолоох-уруулаах дьоннор биһиэхэ биһиэхэ наоборот көмөлөһө сатыыллар. Дьэ бу ытын урбаанньыт диэн тыл, бу ытын аныгы үйэ тыла. Биһиэхэ эмиэ хаһан кэллэҕэ дии. Бу бизнес аныгы олох бизнес да дииллэр, онтон бу эйгэҕэ хайдах эбиккин? Урут үөрэнэн бүтэр бүтэрбүтүн кэнниттэн били туохха то университеты бүппүт кэнниттэн институкка киирбитим үлэҕэ. Онно оттон научнай үлэһит буолуохтаах буола, буола, буолар институт оннук буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына институкка үлэлээн онно куоракка дьиэгин биэрбиттэрэ, условия оҥорбуттара. Онно оттон өссө дальше үөрэниэххэ наада кэлбитэ. Онно уже биһиги хас да оҕолоох этибит. Онон ол 15 сыл үөрэнним. Өссө аспирантураҕа үөрэнэр игин диэн сыал-сорук оннук турбатаҕа. Ол иһин буоллаҕына мин били саламтабар это институтум кэннигэр оннук эттэҕим дии. Мин үөрэммэппин. Инньэ диэн буоллаҕына боростуой инженеринэн сылдьаҕын диэбиттэригэр үлэбиттэн тохтооммун дойдубар уонна дьонум кырдьаҕас буоланнар көрө таххабын диэммит онон куораттан бэйэм онно көһөн таххыбыппыт. Ити хас сыллаахха? Хас сыллаахха туох буоллаҕа дии 85 игин буолуо. 85 игин сыллаахха буолуо. Онно кэлэн баран? 85 сыллаах. Ону то миин манна олохтоох сопхуоска сразу үөрүүнэн ылбыттара. Инженер буоллаҕым дии. Онно киирэн баран туох диэнинэн үлэлээбитим. Лугомелиоративнай этэрээттим бар этэ. Ити кормоцех диэбит курдук. Ол саҕана министринэн ким Николаев олорбута, бастакы министрбит. Михаил Ефимович. Кини министринэн олорбута. Ол онно ол ити элбэх сыллаах оту ыһыынан дьарыктаммыппыт. Ол онно икки пятилетка курдук бастаабыппыт биһиги республикаҕа даҕаны, оройуоҥҥа даҕаны. Инньэ гынаммыт буоллаҕына, ол онно бастакы бастаабыппытыгар Трактор фондата биэрбиттэрэ, ол саҕана оннук диэн бэриллибэт этэ, ону ол приоритетнай диэн буолан туох ол үлэ приоритетнайга киирсэр буолан били премията улахан этэ. Онтон иккис сырыыска буоллаҕына Жигули фондата анаммыта. Оннуттан тракторы уонна Жигулины билэтэргэ диэри бэйэбит мунньахтааммыт биригээдэ бу киһиэхэ биэриэххэ, бу киһиэхэ биэриэххэ диэммит оннук ылбыппыт. Онтон буоллаҕына ити үлэлээн үлэлээн уже перестройка ото перестройка ол саҕана сөбүллүбэт этэ. Агрофирма диэн тэриллибитэ. Биһиги директорбит Стрекаловскай Илья Иванович диэн этэ. Кини буоллаҕына Московскай Тимирязев академиятын бүтэрбит киһи. Өйдөөх баай киһи этэ. Инникини өтө көрөр этэ. Хозрасчет диэни көмпүүтэр диэни аан бастакынан биһиэхэ киллэртэрбиттэрэ республикаҕа. Онон буоллаҕына ол агрофирма диэн аны муода үөскээбитигэр агрофирма буола охсубуппут. Онно биһитини это миигин туохха торговля өттүгэр уларытпыттара ол туохпуттан начальникпыттан. Онно торговля өттүгэр барбыппыт. Барбыппыт онно маҕаһыын тэрийэн сопхуос туохха холбос структуратыгар туохха конкурент курдук буолар буоллаҕа дии. Уонна сопхуос уже агрофирма буолан бэйэтин продукциятын бэйэтэ дьаһанан атыылыыр быраап үөскээбитэ. Онон ото ол маҕаһыын тэрийэммит ол продукциябытын сопхуос киэнин сопхуос диэн агрофирма киэнин атыылааммыт бэйэбит бэйэбитигэр хамнас агрофирма үлэһиттэригэр оҥорор быраап кэлбитигэр оннук үлэни аҕалаабыппыт. Уонна тэнийэммит улааппыппыт бэйэбит онтон буоллаҕына дьэ уже перестройка хааланар буоллаҕа Перестройка хаалламмыта, перестройка хаалланыгар олох үнтү буккур буоллаҕа дии. Инньэ гынаммыт буоллаҕына мин 14 киһи буоламмыт сопхуос баайын-дуолун акция оҥороннор үллэрии буотта. Ол үллэрии буолбутугар биһиги 14 киһи буоламмыт били бэйэм дириэктэр буоттум уонна 14 киһи буоламмыт маслоцех ити үүт ас астыыр өттүн. акциябытын онно уураммыт, ол ону ыламмыт үлэбитин саҕалаабыппыт. Онтугайбыт ол саҕанаттан били үлэлээх курдук өтө үлэлээх буоллаҕын дии. Ол саҕана ыһыллыы буолбутугар дьоннор сүөһү ыла-ылалар били барытын ылаат даҕаны өлөрөн хайаан симилийэн киирэн барбыттара. Биһи буоллаҕына ол маслацияҕа ыламмыт син үлэлээх курдук сананаммыт олорбуппут гынан баран наһаа ыарахан этэ үлэлииргэ. Били субсидия да суох, кредит да суох, туох да суох, хаччы суох бириэмэтэ буолан хатта. Онуттан син худо бедно этэргэ диэри оннук үлэлээбиппит, үлэлээн кэлбиппит. Онтон буоллаҕына мин уже алта оҕолоох буоллаҕым дии. Инньэ гынан буоллаҕына били дьэ урбаанньыт диэн онно үөскээбитэ. Онно бэйэм санаан бараммын ол дириэктэрбиттэн тохтуурум дуу диэн тэрийбитим барытын. Барытын тэрийэн бараммын ол урбаанньыкка буоларым дуу, билин бэйэм бэйэбин ииттинэр, оҕолорбун иитэр инниттэн урбаанньык буоларга 1009 2001 сыллаахха буоллаҕа дии. Дии оннук санаанаммын директорбиттэн бииргэ үөрэммит уолбун Уйбаан Илдьистиини киһини олордон бараммын тохтообутум уонна дьэ онтон урбаанньык буолбутум. Иккитинчи биир Иккитинчи биир Номно хөдбө болохсут. Анна курдук. Эбит. Эбит дии. Дэтичи биһин ар хайыбыт дии билин государство үлэтигэр диэбиккэ хамнаска ди киһин ар бэлэмҥэ хартаҕа ди. Үлэ диигин не хамнас төлүүллэр. Барыта бэлэм вроде бы социальный способ туох биэрэллэр там отпускнойдаахпыт киһи бэлэмҥэ үөрэнэн хаалар. Онтон таххан баран баран ити урбаанньыт Уже хас биирдии киһи бэйэтин өйүнэн эрэ. Оннук курдук. Тугу кыайарын хатаамыаххын сөп, кыайыаххын сөп. Дьэ уонна бу бастакы чайнойун уют дии. Уют. Ити идеята хантан кэлбитэ бастаан бастан Отто аан бастаан урбаанньык буолан баран ким даҕаны өтө көрбөтөх, туох даҕаны биллибэт дьыалата этэ буоллаҕа дии. Онуттан син биир Тыс да бар урбаанньыттар отто ол саҕана этэргэ диэри эргиэнтэн саҕалаатахтара дии. Ону омос итирдик били этэргэ диэри ити уют дьиэтин атыылаһан мантан эрэ туох диэн эрэ структурата диэбит курдук уоттар бааллар этэ олор эстэн хаалбыттара олор дьиэлэрин атыылаһан бараммын киллэрэн туруорбутум. Туруоран бараммын били ол туруорарбар хаччым бүтэн хаатта. Онон буоллаҕына ол дьиэ көҥдөйө турбута өр баҕайы. Уонна бэйэм буоллаҕына били үөһэ бөһүөлэккэ тугунан атыынан эргиэнинэн дьарыктанан син тэнийиэхчэ курдук тэнийбэккэ диэбит курдук оннук дьэ биир мээр били хачча суох буолбут сылларыгар на плаву сылдьар буоллаҕын дии уунан устан Та иһин оҕолоргор оҕолорго иитэн олордоҕун дии ити бириэмэлэргэ. Онтон кэнники дьэ бириэмэ ээ туох бириэмэ уларыйан син хаччы баар буолбутун кэнниттэн атаххар арый өндөс гынаҥҥын Москванан онон-манан Новосибирскайынан иһин челнок диэн ааттыыларын курдук табаар таһан онтон тэнийэн таххан бараҕын. буоллаҕа дии. Ол онно чөйнөй баара дуу манна? Эрдэ. Онно чөйнөй баара. Онно чөйнөй наһаа биһиджибитэ. Хата наоборот элбэх да дии. Наоборот биэс штука баар. Биэс чөйнөй баар этэ. Ол оллор били кэнники дьэ ити ити би конкуренция баар буоллаҕа диэбит да ол конкуренцияны тулуйбакка ааспакка итирдик эстэн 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 билигин ити икки буолан хааллахпыт икки киһи Билин ата икки ити үс чайной баар түөрт чайной буолла түөрт чайной баар онтон үс хаһаайын диир курдук онно биһиэн икки икки чайнойунан А так эрдэ тымын бу эйин кытта билсибитим эмиэ уонтан тахха буолбут эбит. Номно. Онно курдук. Ити бүһөн хаастаах юбилейгер бастаан кэлэ дьип бу билин кэпсэтин ааспытым дии. Онно ити бастакы чүннүн уйут эйин кытта билсэ деликпитинэ кэлэн аһаан сиэн аһар этибит буолла. Онно наар чэ минньигэс аһана. Аһа минньигэс диэн буолааччы. Ол онон тохтоон аһаат бүтчэ. Бастакыта. Онтон бу тэнийэҥҥин кэнники ти билсэр буолуохпутуттан этэр этиҥ бу антах үөһээ туттуохпун баҕарабын диэн холобур. Но. Оттон баҕа санааҥ этаан буолла. Онтон төһөр бириэмэнэн истэбин Уйбаан Иванович үөһэ онно улахан туох туттубут дьиэн. Ол чайной тумулга нал диэн ди. Ити аны ити концепциятын иһин ким оҥорор? Билигин ол иһигэр чайной эрэ буолбатах, музейда, ретро-музейда. Ити идеята эмиэ хантан кэлбити? Ото бэйэн токкуйдугум баллаа дии вот чайное бар. Били аһа үөлэ астанар, онтон буоллаҕына итини тугунан эрэ өссө дьону туохтуоххун наада диэн тугунан эрэ тиристиэххэ наада диэн. Малларын хантан ылаҕын ити? Ити маллар бэйэм бэйэм киэнэ буоллаҕа диэн биир киэнэ буолбатах. Ону урук мунньар уруккаттан мунньуллан-мунньуллан кэлэн баран итиннэ дьиҥинэн аан бастакытыгар туох диэн этэ. Суолга наадалаах били маллар диэбит курдук атыы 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 эргиэн киэнэ буолуохтаах. Оннук дьон оҥоһуллубута оттон. Уонна ити чэ холоро ол туохтар суолга айаннаан иһэргэ дьоҥҥо аналлаах маллар турбуттар. Онтон ол маллар олох барбаттар, итирдик бэйэтэ тураллар да тураллар. Таах ыһыллыах курдуктар, ити киирбит таххыбыт билэтэргэ ыһа сылдьар диэбит курдук буолан хаалбыта ол иһин буоллаҕына. Тугу гынарбыный диэн баран били баар итирдик эргэ маллары, этон урукку былыргы маллары таһааран турар билигин онно хайдах интэриэһинэй. Урукку били уонна киһи биһи олохпут уларыйда дии. Холобур ити төрүччүгүн диэн үөскээтэ Билигин оҕолор холобура уруккуларын хойуккуларын оскуолаҕа даҕаны ирдииллэр, оннуттан киһи барыта өйө-санаата уларыйан оннукка төттөрү бараммыт билигин ити ити туох интэриэһинэй курдук. Билигин дьон сэргэ сырытта даҕаны барыны интэриэһиргээн диэт. Билигин эмиэ тэһэртибит чи. Бара хааска түһэр да түһэр буолаллар эбит, уһул буолаллар эбит. Дьону ол аата кирдьик хэпкэ Эми көрө сылдьар буоллаҕын дии. Онон буоллаҕына дьоҥҥо туох интэриэс баарынан үлэлэһэ сатааҥҥын оннук оҥороҕун Республиканскай мас уустарын фестиваль күрэҕин тэрийэн турардааххыт. Ити туһунан. Ити били иҥэр площадкалаах буоллаҕа дии чойной. Онно буоллаҕына аан бастаантан кураанах буоллан туйа. Бастаан кураанах турар. Чэ фонтан оҥоһулунна. Фонтан ойоҕоһугар сибэккилэр олох турдулар. Сибэккинэн туоллан туйа. Онтон буоллаҕына маны өссө интэриэһинэй гына киһи тугу толкуйдуо эбитэ буолуо диэн баран ити аан бастаан манна туохха ураһалаах диэн майаттыгар алаастаахпыт оройуон ыһыаҕын барыта онно буолааччы. Онно били итирдик конкурстар ыыталлар этэ. Оҥоһууга элбэтэ сатыыллар буоллааччыбыт. Онно ыһыах буолар сир. Ону ыламмын оттон былырыын буолта. Уже былырыын икки сыл буолла диэбит. Ону бастакы Ыытарбар ол саҕана буоллаҕына итирдик редко этэ. Итирдик күрэх буолар олох оҥорботтор этэ. Биир-икки итирдик буолар этэ. Ону мин оҥорон бараммын, оҥорбуппар били призовое үрдүк оҕус этэ. Инньэ гынан буоллаҕына 24 заявка киирбититтэн республикаттан барытыттан кэлбиттэрэ. Киирбититтэн буолар күнүгэр 19 киһи кэлбитэ. Онон 19 оҥоһук оҥоһуллубута. Бу оҥоһуктар буоллаҕына, били 19 ыҥырык элбэх буоллаҕа дии. Уонна ол оччокуй миэхэ туохха наада буолуо диэбит курдук бөһүөлэккэ таһаарарбын буоллаҕа төҥүлүгэ. Холобур, кулууп иннигэр турар билигин аҕыс оҥоһук уонна буоллаҕына итиннэ туох сынньанар туох баар сквер диэн бар. Ол онно түөрт оҥоһук турар. Инно оттон главабар главам кыттыһар итиннэ уонна олохтоох кулууп дом били отдыха диэбит культура диэбит. Мин ол фестивальга бу манна эн ыҥырыгынан эмиэ кэлэ сылдьаммын аһылыктарын ыыппытым, биэсилдэрин манна ыыппытым дии. Барыта олох тобус толору мас уустара кэлэннэр дьэ манна үчүгэй бардык чэйдээн, аһаан сиэн, тыл бөҕөтүн эппиккит. Уонна мин эйиин кытта кылгастык кэстэн ааһарбар бу оҥоһук барыта бу манна хаалан хаалар диэбитиҥ. Ону мин испэр хайдах бу маннык толкуйга тиийиэххэ сөбүй диэн. Ити үйэтитии курдук буолла. Уонна баа дьон-сэргэ бу ааһан иһэннэр көрө сылдьыахтара диэҥҥин бэйэтэ музей курдук. Оннук буолан турар уонна хас биирдии оҥоһук бэйэтэ ураты туохтаах дии, остуоруйалаах курдук. Оннук. Дии? Билин көрдөхпүнэ оннук буолла. Аха. Оҥоһуллан турар. Онтон биирдэ ийэ кынным ийэ кынным чэйдии олордохпутуна миэхэ WhatsApp көрдөрөр. Бу видео кэллэ диир. Хантан эрэ ыыппыттар, онно маннык көрөр, онно эттэ эрэ. Көр эрэ бу Мээх Хаҥаласка ханна эрэ туохтар чуучуларын оҥорбуттар диэн сүөһүлэр. Сүөһүлэр чуучулаларын оҥорбуттар диэтэ, онно миэхэ маннык көрдөрдө, мин көрөн бараммын бу Уйбаан Уйбаанович эрэ токкуйдаабыт буолуохтаах дии санаатым мин. Билбэккэ олороммун уонна харааза ийэҕэ хоруйбутум дии. Уйбаан Уйбаан эйиэнэ дуо диэммин ыыппытым онно аа хантан ыллыҥ диэбитим дии видеоны. Аны дьон көрөн баранан маннык тарҕатыналлар эбит. Бэйэбиэлэр ити курдук ааһан иһэллэр. Ну адьаха түгэнтик тарҕанан ол эргиэҥ миэхэ бэйэбэ кэлэхсубута. Онтон ол кэлбитин кэннэ мин харааза эмиэ эйигиттэн кэлэн көрсө сылдьыбыппыт. Уонна дьэ баһаалыста ичи идеята эмиэ хантан кэллэ ити? Ото итиннэ буоллаҕына ити туох хотон то дьоммут былыр хотоҥҥо олордохтор диэбит да. Онон буоллаҕына ити били барыта баар курдук этэ уонна ити суол диэки өттө арай маннык пустота курдук баар. Маны тугунан толорорум буолла диэн токуй кирдээх диэбит да. Уонна буоллаҕына, эй бээ, маны били бу дал уонна хотон, хотон булана били олорор дьиэни кытта, олорор хотону кытта спаренный диэбит, бииргэ диэбит курдук буолар. Оннук балаһыанньаны оҥоро сатаабытым. Оннук итирдик курдук буоллаа дии. Далга буолла сылгылар, манна буоллаҕына саха сүөһүлэрэ баар буолуохтарын наада диэн. Уонна манна буоллаҕына дьоннор били сахалар тугу дьарыктарын көрдөрө сатыахха наада дии. Ол ол онон ити сиэттэрэн оҥоһуллубута үһү. Ону буоллаҕына туох холобура бу сахам ээ дьоннорбун буоллаҕына маннааҕы Иванов Иннокентий диэн уол ата киһи дьээдьэ был оскуола үлэһитэ итирдигинэн дьэ бэйэтэ сөбүлээн дьарыктанар кини чучулаларын туохтан макеттарын оҥордоҕо дии онтон былааны кини уопсай тугун оҥорор макетын оҥорор, төбөтүгэр буоллаҕына тиийэбит, төбөтүгэр төбөтүн моһуонун ким диэн папье диэнинэн били эмиэ салфетканан оҥорор, аны баттахпыт кыаллыбат. Ону буоллаҕына мин балтылаахпын туохха Намҥа ити туохха үлэлиир колледж диэн буолар буоллаҕа дии онно үлэлиир кини буоллаҕына били манна кэлэ сылдьан Ол баттах баттах сиэлинэн үчүгэй баайдык били баттахтаан биэрэр. Уонна куоракка ким эмиэ эмиэ Люба диэн балтылаахпыт ол кини архитектор чүөчэ ол кини кэлэн эмиэ итирдик бары киэҥ көмөлөөннөр уонна онтон маамалара буоллаҕына норуот туоҕа народный иис Истэҥҥэ кини уолла ити көстүүмнэрин барытын уонна ити атахтара этэрбэстэриниин барытын кини тигэн биэрбит аҥаам. Вот. Онтон ынахтарым кэлэллэр. Ынахтарбын буоллаҕына аны саха ынахтара буолуохтаах буоллахтара. Инньэ гынан буоллаҕына саха ынахтарын булар оло уустук. Ону ити Намҥа буоллаҕына Рустам Леонидович диэн уол баар. Дядя бар. Ол киниэхэ хакаастааммын саханаҕа наада диэммин онно Таастаах диэн Намҥа били саханахтарын иитэр тутар дьоннор бааллар эбит. Ол олортон кини иккини булар Онтон мантан буоллаҕына Баишев Николай Михайлович диэн убайдаахпыт. Киниэхэ буоллаҕына ити биир оҕус баар этэ. Ол оҕуһу буоллаҕына быйыл ол оҕуһун туттубута. Ол кини тириитин биэрэн ити биир оҕуһа ол оҕус буолар. Онтон сылгыларбын ол Рустам оҥорон биэрбитэ. чучулалар. Онто чи дьиэ сүһүттэн дальше бардахпын онтон өссө миэхэ эмиэ этэр диye бу кэлэр таппытса хуохтар та бу манна бөрөлөр баар булуохтара кыыл араһа баар булуоҕа диэн Ото ти бата кадыр маннык мин ол ону бөрө көрдүү барбатаҕым. Бэйэтэ кэлэн Аны маннык аа били Инньэ диэбит курдук ким эрэ эппитин курдук Уус Маайаттан биир киһи кэлбитэ. Уонна эппитэ бөрө наада дуу диэбитэ. Бэйэҕэр кэлэн. Бэйэбэр кэлэн. Мин билбэт буоллаҕым. Ону бэйэтэ булчут эбит уонна эбэҥки киһитэ эбит. Бөрөҕө наадыйаҕын дуу диэбитин. Оттон мин оруобуна наадыйабын диир буоллаҕым. Дии дии. Ити бэйэтэ хадара. Онтон бөрөҕө наадыйабын наадыйабын диэтэҕим дии. Онтон буоллаҕына Чэ, маны миэхэ баар икки бөрөнү биэриэхпин сөп диэтэ. Онтон икки бөрөнү ыллым. Аны буоллаҕына били туохха Даркылаахха киирдэххинэ маннык туохтар бааллар дии динозавр игин ити уолу кытта билсэбин. Ити кинини хантан? Ити Хаандыга уола. Бу маны миэхэ сылдьааччы. Нуучча киһитэ. Ити Даркылааҕынан баран объездной холга турар. Онно ити оҕолору киллэрэн харска түһэрэллэр хайыыллар. Ити уол Ити дьэ ол мин оччоҕо чуучул оҥорон биэриэм диэтэҕэ Аны чуучул оҥорон биэрэбин диэтэ, онтон буоллаҕына эттэ, миэхэ эмиэ бөрө баар ээ диэтэ, бэлэм диэтэ, олорор, тукул олорор диэтэ, эйиэни турар гына оҥоруом, олорору ылаҕын дуу диэтэ, ылабын диэтэҕим. Инньэ гынан ити үс бөрө буолан тураллар. Онтон ити Рустам эрдэ биэрбитэ маннык саһыл игин ити туохтар улар хаххан итилэри ити мас былырыын били ол күрэхпэр бэлэмнээбит маспын аҕаламмын туруортааммын онно таһааран олортоон кэспитим уонна били аттыгар эмиэ дискостан туох ыламмын көҥүл ыламмын төлөөммүн ити мастары анньыталаан онон тураллар ити Билин барыта Онон ол өттө буоллаҕына кыыллар курдук буолан ити кыыл ити өттө барыта кыыл курдук дии. Ол онно барыта буолан бу өттө оҕолор оҕолорго ити оҕо оҥо сибэкки олордортахтыктар. Вот. Билин киирдэххэ аан бастаан киһи ити киирдэ даҕаны соһуйа түһэллэр дии киирээти кытта. Аны олох туолбут. Барыта туолан турар. Онон бүгүн ити бу устар темабытынан эмиэ өссө оҥорор сылдьар эбиккит Күрэх иһин биир мас уустара иһин биир ирдииллэр миэхэ кэлэллэрин. Тоҕо диэргин кинилэр буолла маннык ити холоро оттон основной сылдьалларыгар кинилэргэ управлениелар культура управлениелара оҥороллор эбит сөп. Онно буоллаҕына мин хаһан баҕарар маннык тугу эмит оҥорор буоллахпына от и до көрөөччү. Ол аата буоллаҕына холоруй кэлэр кэлэллэрин көрсөҕүн, ол киэһэ туох буоларын былаанныгын, размещениеларын, онтон билэтэргэ диэри астара-үөллэрэ уонна буоллаҕына утуйаллара, сынньаналлара, баанньыктар, баанньыктарын, баанньык баар буолан баанньык уонна буоллаҕына чонтон барыылара диэбит курдук барыыларыгар уже эмиэ били тэргэ диэри концовка Ону хайдах ыытыахтааххын иһин барытын дьону кытта кэпсэтэн тыс да барытын от барытын былаанынан былаанынан бараҥҥын онтон биирдэ ыҥыраҕын буллаачы. Ол аата кэлэллэр, ол күн регистрация, онтон били этэргэ диэри мастарын талаллар, учаастак туруора сирдэрин талаллар, киэһэ банкет, онно артыыстар кэлэллэр, онно ыытааччы баар буолуохтаах, онно достойно сынньаныахтаахтар, Онтон утуйаллар, сарсыарда эрдэттэн үлэлииллэр. Онтон күнүс аһы ол тухары босхо аһатабын барыларын. Босхо аһыыллар, үс күн босхо аһыыллар. Онно ким кэлиэн баҕарбат буолар. Үбүлээһинэ, үбүлээһинэ спонсорствода барыта бэйэҥ Үбүлээһинэ барыта бэйэм киэнэ. Бэйэҥ ыйыттаҕын. Тоҕо этэргэ мин дьонтон ото дьону кыттыннарыахха сөп, конечно. Ол гынан баран ону зависимай буолуохпун баҕарбаппын. Бэйэҥ ыйыттаҕын. Уонна олох эйиэхэ манна кытта кэлбит ыалдьыт эпиккэ босхо хонон аһаан эрэ Босхо хонон аһаан онно киэһэ баанньыктанан сөп эҥин Туох баар слойтун батын көр. Билиэн тубут кэлиддибит ити үөһэ тумулга нал диэн аллара уют. Уют кэмэ киирэ Адьака үчүгэй иһигэр хартыына бөҕөтө сааһыланан турар. Киһи кутун сүрүн эмиэ тардар хартыына. Ити ким уруһуйдууруй? Ити маннааҕы мантан төрүттээх киһи Заровняев Федосий Николаевич диэн сөп. Кини буоллаҕына Красноярскай художественный институт бүтэрбит киһи. Ол бүтэрэригэр бүтэр бүтэр бүтэрэригэр чэ короче итиннэ үөрэнэр сылларыгар Питергэ олоччу көмөлөспөтөҕүм гынан баран син били кини ити хартыыналар. баралларыгар, кэлэллэригэр транспортировкатыгар кыратык көмөлөспүтүм. Онон кини Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ. Онон буллааттан улахан худуоһунньук кэмин ааҕабын кинини. Уонна бу нэһилиэктэн таххыбыт киһи диэн итирдик этэргэ диэри редкай курдук буоллаа диэбит Мантан Төҥүлүттэн тем более ол биһи нэһилиэкпит төрүтэ төрүттээх киһи инньэ гынан буоллаҕына маны норуот көрүөн наада диэн сыалтан-соруктан итини ити ити чойнуй иһин итирдик хартыыналарынан ыйаабыт. Онуттан дьоннор интэриэһиргииллэр эмиэ атын буоллаҕа дии. Ким даҕаны онно хартыына ыйаан итирдик элбэҕи ыйаан турбат. Уонна буоллаҕыттан үөрэхтээх билэр өттө киирилэннэр маннык тугун көрөллөр. Били тугун стиль исполнения диэбит курдук буоллаҕа дии ньучалайтах. Аны хас биирдии чайнойун хас биирдии ити уютный дом эмиэ һыртыбытти дьиэҥ иһигэр барытылар детальнай да хас биирдии деталин барытын бэйэҥ хайыгын да көрөҕүн да ити. Бэйэм көрөм. Бэйэм көрөм. Олох детальнай. Мен олох түһээн көрөм. Түһээн көстөр. Түһээн көрөбүн. Холобура, наһаа элбэҕи толкуйдуур буоллаҕын дии. Хороҕол ону сыаллаан суруктаан толкуйдуугун. Оччоҕуна буолла түһээн көрөҕүн уонна ханна ити элбэх омук сиригэр сырыттыбыт биһиги. Элбэх сиргэ сылдьабыт, элбэх сири көрөбүт. Ону буоллаҕына көрөн баран интэриэһиргиибин ылан иһээччи. Хаччыбын онно хараһыйбаппын. Уонна ол ол хаһан эрэ ханна эрэ иһин биир туттуллуо диэн. Ол онтук оннук буолан иһэр. Ол иһин буоллаҕына холобура бу, бу балаҕан иһигэр даҕаны даже да тутуллубута балаҕан уонна эрдэттэн барыта ханна туох ыйаныахтаах барыта биллэн турар. Ону манна харахпынан көрөм. Ол иһин буоллаҕына миэхэ уустук буолбатах ол. Барыта ол иһин этэллэр этэ. Бу хантан кэллэ барыта бүгүн бэҕэһээ тутуллубута бүгүн барыта баар диэбит. Оны эрдэттэн хамыйар таһым диэбит. То мин олох оннук туохпун диэн буолбатах кылымба дьиэ баатык оннук баар. Ону баҕас билинэбин уонна үлэһиттэрбэр иһин тиийэн этээччибин. Мин ону түһээтим, оннук буолуохтаах диэн. Ону кинилэр итэҕэйэллэр, ону сөбүлэһэллэр, ону оҥороллор. Оннук кэлэр он. Онно ити уют кэннигэр гостиницалаах эбиккин. Ол гостиницаҕа кытта тэҥҥэ сэргэстэһэ өссө баанньык баар эбит Прачечнайда стиральная машина тоҕус толору. Ону мин саныахпар бу маны оҥороргор олохтоохтор бу олохтоох бу тыа сирэ дии. Тыа сиригэр обычно киһи барыта бэйэтэ баанньыкта. Билигин холобура Хайдах ити идеяны көрсүбүттэрий, олохтоохтор ийэн хайдах ылыналларый? Туох буоллаҕа дии кэлэл дьоннор ото чойнойу тэрийдин чалаадна киирэн аһыыллар аны алдьаналлар дэлби дэлби диэн буолуо да алдьаныы кээһэ массыына техника техника буоллааччы онно тоҥоллор хаталлар аны сынньанар сир суох буоллааччы кииллэрин биһитин ханнара ыһытыырын эрэ дииллэр Онотум этэргэ биһи туохха пекарнялаах этибит итиннэ. Ол онно хонноро ыйын сылдьыбыппыт. Били онуттан дьиҥинэн вообще көҥүллэммэт буоллааччы. Ол иһин сиэттэрэн буоллаҕына кэнники кэбис уонна ама омук дьоннор аны кэлэллэр. Айан суола буолан. Айан суола омук дьоно кэлэллэр, омук дьонун ити французтар, поляктар наһаа кэрийэр дьоннор. этэ ол саҕана. Ону хоннорун диэн кэлэр. Или буола үөһэттэн этэллэр, оннук дьон бардылар, ону хонноруоххутун наада диэн. Дьиэҕэр таһаарбат буоллаҕын. Инньэ гынаҥҥын аны суунуохтарын тарааныахтарын наада. Аны хайаан да туалет наада үчүгэй. Туалета суох билигин уже сыыһа буоллааччы. Инньэ гынан бу этирдик сыалтан-соруктан ити гостиница оҥоһуллубута, ол кэнниттэн ити аттыгар баанньык оҥоһуллубута. Онно билигин холобура кэлэллэр, билэллэр. Аны ити прачка буоллаҕына эмиэ туох олох ирдэбилэ буоллаҕа. Онно билигин холобура ити баһайын бу билигин асфальт тутулла сылдьар ити уолаттар суоппардар олох үчүгэйдик билэллэр. Онно туох дьоннор бааллар. Хасса да Чурапчыттан киирэн иһэллэр, илэбэтэ Тааттаттан киирэн иһэллэр, таҥастарын хааллараллар, киэһэ таххан баралларыгар ылан бараллар. Оннук дьоннор эмиэ наһаа элбээбиттэр. Билигин оннук ити услуга оҥоро турабыт. Ити Мин аан бастаан оттон токкутуур этим. Ким хонор үһү диэбит курдук. Это оҥороҕун, оҥороҕун, конечно. Ол гына били хонааччы олох суох буолуо диэн. Онтон командировочнай, ити атыыһыттар, даже ити тыҥырах оҥорор кыргыттар иһин диэбит курдук итирдик тэптин саҕалаан итирдик киһи ыҥырык элбэх эбит. Айан дьоно барыта тутахтар. Или бэтэр буола хабайбаа кэлэллэр уонна ыалга барыахтарын баҕарбаттар. Холобура, онтон-мантан аймахтылар мусталлар буоллаа дии. Сэлэһиэхтэрин баҕараллар, кэпсэтиэхтэрин баҕараллар, дьоҥҥо мэһэйдээмиэхтэрин баҕараллар. Оннуктар эмиэ кэлэннэр ити хоноллор. Холобура, свадьба бу балаҕаҥҥа свадьба буолар буоллаа дии. Ону киирэннэр, холобура, подругалар игин буолан итиннэ дьэ түүнү быһа сэлэһэн билэтэргэ бары хонон баран аһасыҥҥыта баран. Баары айан суолугар олорор буолаҥҥыт дьон кыһалҕатын Аны барытын холоо чувствуйдуу буоллаан дьибит да үлэлэх үлэм буоллаач. Иннигинэн чувствуйдуу буолан бу биһиэхэ тэтии халыма трассата буоллаач. Ону быһааран иһэ. Ону быһаара хатыыгын дьоҥҥо чэпчэтии оҥоро хатыыр. Бүгүн ити устаһ диэн гаражка эмиэ улахан гаражка киирэ хартыбыт дьэ. Биир улахан массыына турар эбит. Оннуттан бэйэҥ массыынадан олохтобус турар эбит. Хаһаайыстыбан киин онно биир улахан массыына дьанаммыт бу киирэн оҥосто турабыт. Онно бу этте хака хиригер бу дальнобойдар булла. Оннук. Бартын кэриэбит сирдэр бу маннык хака хиригер именно сөһөҕуруу иһин бааллар диир. Маннык баар булуктана. Так хака хиригер маннык ханна да хоот. Барыта биир сиргэ ба. Аны бу аһаан манна же аһыыбыт сиибит. Холорой дьоно ол контрол этэргэ диэри хабархаларга турбах буллаан дии. Бээлэрэ киирэн онно хос биэрэҕин. Онно били хынньаналлар, сууналлар, тарааналлар, оннуттан итирдик хасыда туран оҥостоллор. Онтон эмиэ ити улахан массыынан дьаннааны өр турар. Көҥүл биэрэҕин буолар. Дьиэлэригэр курдук сылдьар. Таны уонна бу трасса буолан көлүөһэ дьоннор автобус толорулла. Инне диэҥҥин шиномонтаж арыйбыккын. Баар. Шиномонтажка эмиэ киирэ сартыбыт. Үчүгэй үлэ бөҕөтө буола олороллор. Уонна иччаттатыгар уютный дом диэн кыракый үчүгэй уютный баҕайы дьиэ баар эбит. Барыта китайскай саҥа дьыл тууран киэргэтиллибит. Кэргэллэринэн иннэ туохтар буолаллар? Итиннэ холобура 10 киһиттэн чэ 30 максимум 30 киһиэхэ диэри туох буолар. Дьоннор бэйэлэрэ хакастылар буоллаҕа дии. Ону эрдэттэн сакаас ылабыт холобура уонна ол сакааһы толороҕун. Онно аренда гын ылыллыбат ити дьиэҕэ. Инньэ гынаннар эмиэ арендата суох буоллааччы. Ол иһин буоллаҕына 10 киһиттэн тугу арендаланык. Ол гынан баран итиннэ чэйэ аһа босхо уонна буоллаҕына официант бэриллэр. Үлэһит бэриллэр. Кини кэлин обслуживайтыыр, дьоннор ынньаныахтарын наада. Үчүгэй ынньаналлар, астыналлар. Онуттан холобура ити 10 киһи диэн ити кыргыттар, чүөчэлэр, ити бэйэ-бэйэлэрин кытта табаарыстар игин диэбит курдук кэлэллэр. Или эбэтэр буоллаҕына дьон похорона кэнниттэн кэлэннэр итиннэ эмиэ олороллор. Били дьиэлэригэр дьиэлэрэ кыра кыраҕас дьоннор ол дьиэлэригэр кыайан тохтоох инньэ көрдөһөллөр ону көҥүллүүбүт. Ол иһин буоллаҕына похорона кэнниттэн панихидаларыгар кэлэр. Тэн бу балаҕаныҥ олох кип-киэҥ, кыраайа көстүбэт. Улахан да улахан, алдьархай үчүгэй туохтаах балаҕан туппуккун дии. Бу манна туох буолаллар? Маны маны били дьиэбититтэн чугас буолан онно манна аттыбытыгар турар буолан Мария Васильевна туохтуур биир ыйдыр ыытар этин заявка хамыйар заявка киирэр ону кини ити продукталарын астарын үөллэрин үлэһиттэри барытын торумнуур уонна бэлэмниир уонна контролдуур манна буоллаҕына наар буолбат буоллаҕа дии былырыын чэкки сыл почти так турда ититиллэр оннук Онон буоллаҕына үлэһиттэр постоянный үлэһит диэн бааллар. Ол гынан баран ити эмиэ хаччыластыннар диэн нэһилиэнньэҕэ нэһилиэнньэ хаччыластын диэн итиннэ школа повара, детсад повара итирдик биирдиилээн дьоннор прямой хамнаска кэлэн үлэлээн аһатан сиэтэн бараллар. Төһө үлэһиттээххин? Барыта оттон туох билигин аҕыс уончаттан тахха. Аҕыс үлэһиттээххин дии. Холобур ол корпоративка 115 киһи кэлэр. Ол аата буоллаҕына итиннэ ол 80 диэн били постоянно ити холобура биир смена чөннойго 10 киһи турар буоллаҕа дии. Итирдик курдук итирдик ааҕыллан-ааҕыллан Онтон буоллаҕына одноразовай кэлэр дьоннор бааллар. Дворниктар бааллар били Обслуживающий персонал. Аа, холобура сварщик, электрик, туох теплотехник диэбит оннук курдук. Олору холбоон? Тете ол оннук курдук буолар. Сүүстэн тахха болар. Сүүстэн тахха киһи. Сүүстэн тахха үлэһиттээх бу тыа сиригэр. Түҥүлү Аҥарай эн үлэһитиҥ ыйыппатта. Өссө оҕолорун эттэххиттэн оччо элбэх киһини бу иитэн аһатан кирдик. Оннук курдук. Көмөлөһөн олороҕун буллаа. Бартын бэйэҥ дьаһайаҕын да. Мин ата дьаһа бэйэм дьаһайар буллаам дии химбир химбир директор диэн ата тойом диэн буллаам дии. Ол гынан баран мин хаччы да аахпаппын кинилэр туохтарын үлэлэрин хас күн аайы кинилэр ол ким баарын суоҕун аахсыбаппын. Тоҕо этэргин кинилэргэ итиннэ тэрилтэ иһин биир основной үлэһиттэр бааллар. Олор бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһанан олороллор. Холобура, дэбирээйдиигин, хамнастарын бэйэлэрин бэйэлэрэ ааҕыналлар. Биһи мин холобура бырыһыан биэрэбин буоллаҕа дии. Онон булан интэриэстээхтэр. Ол биригэдьиир холобура күннээҕи чичи холобура чайнойу биир ылан көрүөххэ дии. Итиннэ буоллаҕына повар старшай диэн, семейный старшай диэн. Холобура үлэһит ыалдьар, игин түбэлтэтигэр кинилэр бэйэлэрин үс смена турар буоллаҕа дии. Онтон бэйэлэрин икки ардыларыгар маннык кэпсэтэннэр үлэһити бэйэлэрэ булаллар. Онон была миэхэ мин ону үлэһит да көрдүү барбаппын, этэргэ диэри ону хамнастаах баппын. Ону бэйэтэ кассир бэйэтин эбээһинэһин толорор, рабочай бэйэтин эбээһинэһин толорор, этэргэ диэри уонна атын үлэһиттэр эмиэ бэйэлэрин эбээһинэстэрин добросовестно толороллор, оччоку же хамнаһы ылаллар, ол иһин бэйэлэрин тирэстээхтэр, бэйэлэрэ үлэлииллэр. Орто хамнас төһөн Орто хамнас онтон суоппардар кини холоро күҥҥэ үстүү тыһыынча диэн балар буолла. Итини буоллаҕына икки суоппар бар. Онуттан суоттаан кэбиһиэххэ буоллаа дии. Кинилэр буоллаҕына эмиэ били солбусан таккахтарын сөп, или бэтэр нагрузкалаах буоллахпытына иккиэн таккахтарын сөп. Оннук курдук рабочайдар буоллаҕына иккилии тыһыынча күннээҕилэрэ Уоннааҕылар буоллаҕына били туохтарынан, буручкаларынан. Тугу балайдатахха. Дьэ бу бэйэҥ үлэҕинэн даҕаны мин бэйэм да артыыста киһи быһыытынан эйиэхэ бытта алтыспыт маан бастаан юбилейгэр кэлэ сылдьыппыт бүөн бүөн антааххар быһыылаах. Номно уонтан тахха сылааспыт эбит 13 сылаас диэбит. Благотворительноһынан дьарыктанаан. Бу нэһилиэккэ биирдэ ити концерттыҥ ырбытыймаалар кэлэн концертаан аһыа тигиттиэн аны босхо оҥороҕун нэһилиэккэ дьоҥҥо диэн эбитти. Уонна артыыстары кытта бэйэҥ ити эйгэҕэ эмиэ ити сылдьыбыт буолаҥҥын артыыс элбэх артыыһы билэҕин даҕаны. Элбэх артыыска үбүнэн-хаччынан концерттарыгар көмөлөһөргүн да билэбит. Ити тон Тоҕо дьарыктанаҕын? Туохта? Хайдах диэххэ били дьэргэ диэри наар ылар диэн суох буоллаҕа дии. Дьонтон харчы наар ылар диэн. Мин харчыга, иһин би харчыга олорор буоллахпыт чыбытта. Онон буоллаҕына уонна бэйэ нэһилиэгин дьонугар били туохтуугун бир утары барар буоллаҕа дии. Ону куоракка киирэннэр киһи барыта балтараа тыһыынчаҕа, икки тыһыынчаҕа Өссө такси төлөөн тураннар кыайан киирэн көрбөттөр буоллааччы. Ол иһин буоллаҕына оннук кыайан көрбөттөр. Инньэ гынан буоллаҕына таһаараҕын буоллар артыыһы. Артыыһы манна таһаараҕын, таһааран баран манна босхо көрдөрөҕүн. Көрдүннэр эрэ дьон. Оннук курдук. Ону артыыһы кытта прямой кэпсэтэҕин буоллар. Оннук гынан кэнники бараларын кытта табаарыстаһан да хааллыбыт. Уонна бу пандемия эрэ иннигэр, пандемия эрэ иннигэр Хоҕуруттан мэҥгэлэри, мэҥгэлэри кинилэр аҕалаһар, үҥкүүттэр аҕалаһар. Энгронна кэлбиттэр. Үҥкүүттэр аҕалаһар диэн. Хоҕуруттан. Кэлэн бу Дьокуускайга иһин буолбатах, ханна да буолбатах, эһиэхэ түҥүлэ олохтоохторго концертаабыт. Онно концертаабыттара. Олох тобус толору туох тыла Концертээбиттэрэ, манна үчүгэй баайдык бары били уруккубутун, хойуккубутун санаамып манна ол киэһэ концерт кэнниттэн манна хойукка диэри олорбуппут, кэпсэппиппит. Онтон куоракка киирбиттэрэ, куоракка киирэн баран ол пандемия бэстилиэннэй рейсинэн бэйэлэрин дойдуларыгар көппүттэрэ. Ол онно хаалбыттар буола хаалан хаалыахтаахтар этэ. Онно кэлэн онно наһаа үчүгэйдик олох туох ис санаа диэн ыҥырык этин. Онуттан көмөлөһөргүнэн ол культурада культура үлэһиттэригэр буолбатах, ол артистарга эрэ диэн буолбатах, спорт эйгэтигэр эмиэ. Бу дьэ бу мэ хаҥастарта бэйэҕит аатырбыт спортсменнар кытылох. Буолна диэхэ күрэх бөҕөтө тэрийэллэр буоллаҕа дьон дьэ. Онно эдэр ыччаттартан эмиэ көмөлөһөҥҥүт. Ол туһунан эмиэ кылгастык. Ата быйылгы дьыллаахха кыдьык элбэҕи көмөлөстүбүт. Ити холобура күрэх баа буолла дии. Быйыл быйыл ити мэҥэлэр онно бастаатыбыт, манна бастаатыбыт, бу тустууга эмиэ бастаатыбыт. Оннуттан туоҕу эдэр оҕолорго мин көмөлөһөтүм. То турбут да син биир тустууктарга иҥ көмөлөһөҕүн. Ол гынан баран мин эдэр дьоннор эдэр дьон тахыахтарын баҕарабын. Билии санаабар диэбиккит. Онон буоллаҕына мантан ити мас тардыһар оҕолорго, тустуук оҕолорго, тустуук оҕолор быһайын хас да выезд оҥороһортулар. Онно олорго хаста даҕаны көмөлөстүбүт. Уонна буоллаҕына мас тардыһар оҕолор эмиэ хаста даҕаны барар аны кыргыттар иҥин бааллар. Онуттан оҕо били дьонноро хороҕор хаччылара тиийбэт буоллаҕа дии. Онно биэрэҕин уонна уопсай хамаанда эмиэ аһаа аһыырга-сииргэр диэн эмиэ көмөлөөх. Онуттан кинилэр били баралларын тренердэр игин скромно маннык бачча сумма эбитэ буолла диэн көрдөөбөттөр хаһан даҕаны. Спорт эйгэтигэр хайдах эрэ кинилэр оннуктар, онон син биир урут даҕаны урут даҕаны мин иһин биир күрэххэ сылдьар этим. Ол иһин буолла эмиэ ханыгым буолла. Аһаабакка сылдьар хантан күрэхтэһиэхпиний. Онон буоллаҕына диэки иһин балайда хаччын биэрэҕин. Оҕолор этэҥҥэ сылдьаллар. Онон махталлаан махтаналлар. Оннотон үлэһиттэргиттэн эмиэ баарын үчүгэй үөрэ-көтө көрсөллөр, кыратык кэпсииллэр. Аны маннык дииллэрэ. Уйбаан Иванович биһиэхэ бу үлэбитигэр эрэ буолбакка, үчүгэйбитигэр эрэ буолбакка, ыарахан бириэмэлэрбитигэр эмиэ бэйэтэ көмөлөһөр дииллэр. Онтон маныаха махталлара эмиэ улахан буоллаах үлэһиттэри. Көрө дьаам буоллаҕа ити ким хайдах холоро син биир психолог буоллаҕын дии халайар киһи. Онон бу даже эрэйдэриттэн көрөҕүн сарсыарда кэлэллэр ону хайа бу туох эрэ буолбут дуу хайаабыттар эрэ быһыылаах син биир сэрэйэҕин өтө көрөҕүн үлэһиттэрбин барыларын билэбин туох хайдах олохтоохторун туох туох балаһыанньалаахтарын, ону холобур туохтууллар, ким кредиккэ ыйаммытын, ким арыый да туоҕун, ону сороҕор бэйэм биэрэ маннык туохтааччыбын ыарахан балаһыанньалаах буоллаҕына көмөлөһөн биэрэҕин таах таах диэн буолуо биэрэҕин буоллаа дии санаат көмө көмө курдук Аны хороҕор тэҥҥэ туппаккын диэбит курдук ыналлара буолуо баҕар билбэтим. Ол гынан баран мин оннук хорохтору маннык то чорботон буолбатах единичное оннук ким биир баар. Бу киһи ыарахан балаһыанньаҕа киирдэ диэн. Оннук курдук. Или оҕо ыалдьар или ким эрэ ким эмэтэ ыалдьар диэбит курдук көмөлөһөҕүн наһаата Аймах ыһыаҕа диэн оҥороҕун. Аймах ыһыаҕа бу нэммэрэ диэн иһирдээххит. Бүккэ диэн билэбин ити туох сыаллаах-соруктаах? Ата аймах ыһыаҕа диэн ыһыах ити туохха кыайыы кыайыы юбилейдарга иһин буолар биһиэнэ буоллаҕа дии. Сыл аайы буолбат. Онуттан аҕам били сэрии ветерана сэриигэ кыттыбыт буолан. Ити пааматынньыгын көрөбүн. Мин биирдэ кэлэ сылдьыбытым дии. Кэлэ ол аймах ыһыаҕарыҥыра сылдьыбытым. Мин аймах ыһыаҕа ээдик кэлэн ыллаан ааһар диэбитиҥ аны кэлэрбэр мин аймах ыһыаҕа диэн диэтэхпинэ бу отут киһи бүөһүн киһи иҥин диэн өйдөбүл буолла дии. Кэлбитим олох бөһүөлэк этэ дии. Ити барыта аймахтар. Аймахтар аа. Аны эмиэ дьэ бириис да бириис, ити билисибиэттэн аҕалаан матасыыкылга тиийэ дьэ туох да күрэхтэһии да күрэхтэһии дьэ олох буоллай. Тэрийэллэр Оттон оҕолор бу бэйэҕит сыдьааҥҥыт аймахтар билсистиннэр диэн основной тугар. Тэҥэйим. Билигин оҥортугут да юбилейнай даталарына? Ата билигин бу карантин мэһэйдээн көйөр. Бу күһүн Чурапчыга таххаһа диэппит эн ыҥырыыгына улахан муҥхаҕа. Ичи туохха анаммыт событие этэй? Ата түбэһи ийэбит чөссөм буоллаҕа дии. Ньучалайтахха кини буоллаҕына били Чакыр нэһилиэгиттэн төрүттээх. Ону буоллаҕына ол ийэбит кэриэһин туохтааммыт бырааттара игин баран олороллор. Онон Чакыр нэһилиэгэр улахан муҥха икки улахан муҥханы бэлэхтээн турардаахпыт. Уонна Чакырдарга. Уонна өссө тыы уонна анньыыр. Муҥха сэбилэҥин барытын биэрэн бэлэхтээн онон ити такаадьыыппыт онон. Онон били кэнсиэр турарбыппыт дии. Вот да кэнсиэр турарбыппыт. Билигин буоллаҕына ол баһаайыҥҥаттан былааннаабыт Сиэйэ уолбун кэнсиэрин бу 13-үскэ таххан оҥороору сылдьабыт. Аны оттон нэһилиэнньэ босхо көрөр. Вот. Эмиэ спонсорство. Аха. Эмиэ туһа. Это онно курдук. Хас биирдии ситиһиилээх киһи аттыгар күүстээх кинини өйдүүр-өйүүр дьахтар турар дииллэр. Эн туох диигин ити санааҥ? Ата Мариям буоллаачы. Кини көннөрөр, кини туох киһи спокойнай хаһан баҕарар. Мин хороҕор иһин биттэртэн хайыттан кэлэрим элбэх буолла. Ону урууллаан биэрээччим олоҕум аргыһа буолла. Уоннаттан киһи олоҕор оттон барыта үчүгэй эрэ буолбат. Оннук. Бэйэн наар этэбит ити ситиһии туһунан көрдөрөр буоллахпытына наар түмүгү көрдөрөбүт. Бу билигин көрдөрө көрдөрөбүт бу да бу бачча чөйнөрдөөххүн, оччо маҕаһыыннааххын, иччэ туохтааххын туораттан киһи олорон көрдөҕүнэ олох туох да дьэ бу олох байан тайан олорор диэн дьэ көстөҕүн буолла түмүк түмүгэ. Онтон бу түмүккэ эн хайдах кэлбиккин суолун барытын бэйэҥ эрэ билэҕин булла. Аны ити ол ордугургуур киһи олорон эн бу хуола хатлаа диэтэххэ билбэтим оттон хатлыыр киһи баара дуу дуу. Онтон туох диэн этээри биир эмиэ мин бэйэм дэттэн билэр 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 этим буоллаҕа дии. Ыарахан бириэмэлээххин сүрэххинэн охто охто сылдьыбыт. Үрэххинэн. Ити хас сааскар этэй? Ити биэһэммин туолбутум кэнниттэн этэ. 11 сыллаахха ол. Эпэрээссийэ оҥоһуллубута. Онон эпэрээссийэ этэҥҥэ туохтаабыта. Этэҥҥэ оҥоһуллубута. Тука ыарахаттардаах этэ. Били ол саҕана аҕыйахта оҥоһуллар этэ манна. Ону оҕуруу ыыта сатаабыттара. Ону оҕуруу Петр Иванович диэн Акаров диэн быраастаахпын. Ол бырааһым били кэпсэтии, серьезно кэпсэтии буола олордоҕуна, оттон бэйэм даҕаны оҥоруохпун сөп диэн тыл быктарыппыт. Ону, ону эрэ истээт даҕаны оттон иһиттим эрэ истибэтим эрэ бэйэбин оннук билитэргэ диэри туохтаатаҕым дии. Киниэхэ хатыйаҕа хатаан оҥорор диэммин эрэнэммин кини оҥорбута. Оттон олох маннык эттэххэ үлэ хастаҕын дии. Бу айа тутаҕай айа тутаҕай хартаҕын дьоло үлэ-хамнас бөҕөтө үлэ үөһүгэр олох бу барыта кэлэ турар, тахха турар курдук бириэмэҕэ биирдэ бу манна буола түһэ охсор буолла. Баҕар оннук ити ити эмиэ олоҕум буоллаа диэбит да. Аны баҕар онно эмискэ өй киирбитэ буолуо олох сыана буола диэн. Биһи баҕар өйдөөбөппүт буолуо олох сыанатын, сыанабылын хайдаҕын. Онон баҕар ситиһии баҕар онон кээттэбэттэр ситиһии диэн буолуо да. Сыал-сорук ситэн иһэрэ онтон кэлиэн сөп диэбит курдук олорор толкуйдааччыбын. Олор олоххун икки хайысха араарыахха сөп диэбит курдук. Ол түгэҥҥэ да бириэмэ, ол кэнниттэн бириэмэ диэн билиҥҥи туруккунан көрдөххүнэ. Мин махтанарым диэн кэргэммэр уонна оҕолорбор баллааччы. Оҕолорум бары этэҥҥэ ити олох устун баран иһэллэр дьоҥҥо туһалаах дьоннор бары наадалаах эйгэҕэ үлэлии сылдьаллар. Онон оттон кинилэр миигин сээн диэбиттэрэ миэхэ күүһү-уоҕу биэрэр буоллаҕа Уонна кэргэним эмиэ поддержкалыыр. Оҕо үчүгэй да сырыттаҕына эн икки төгүл өрө көтөҕүн уонна көмөлөрө диэн баһаам. Бу ордугургуур диэн нуччалыы зависть диэн баар дии. Ити хантан үөскүүрэ буолла? Кини, кини куһаҕан эрэ өрүттээх дуу, үчүгэй эмиэ өрүттээх эбитэ дуу? Ордугургааһын диэн. Ордугургуур диэни мин туох диэн сыаналыыбын. Холобура, дьоҥҥор Чэ, кыаҕыр кыаҕым баарынан көмөлөһөр буоллаххына, эйиэхэ ордугургуур киһи суох буолуон сөп. Холобура, эн норуотун дьонун туһугар олорор буоллаҕыҥ дии. Принцибин диэн холобура туох диэн. Эн ол сэттэ дьиэни ылыан дуу, онтон билэтэргэ диэри барытын бэйэҕин кытта илдьэ барбат буоллаҕыҥ дии. Ол иһин буоллаҕына, кэнники баҕар саныахтара, өйдүөхтэрэ диэн ити эмиэ бэйэҕин уоскутунан курдук. Эйигин киһи хас биирдии поколение кэлэн барар олоҕо буоллаҕа дии холобура, эн биһи даҕаны диэбит курдук. Онно үтүөнү оҥорон бу аҕыйах бириэмэҕэ иһин биир дьоҥҥо премьер курдук буола сылдьыаҕын. Онтон олох уларыйыа, атын дьон кэлиэхтэрэ, сүтэн симилийэн хаалыан буоллаҕа дии диэн буоллаҕа дии. Маннык боростуойун эттэххэ. Онон буоллаҕына ити ордугурхуур диэн ордугурхуур дьон оттон кырдьык быһа аҥарыахтарын бааллар буоллаҕа дии биир. Ол ити эмиэ биһиги менталитеппит этэн ханна да сүппэтэх дьыала буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына симилитэр ити эн төһө элбэх үтүөнү оҥороҕун, онон төһө элбэх били дьоҥҥо туһаны аҕалаҕын, онтугай онон саба баттыыгын ити дьыаланы диэн мин сыаналыыбын. Онон ити дурхааһын диэн холобура бэйэҕэр барытын ылбакка дьоҥҥо бэссэр буоллаххына мин онтон миэхэ сирэйбэр кэлэн этээччилэр эн оннук оҥордум маннык оҥордум диэн иһээччи да дьоннор инньэ диэччилэр мин ороҕор иһэр дьоҥҥо эмиэ көмөлөһөөччүм тоҕо этэргин ыарахан иһэн этэргэ диэри бытыкка көрдүүллэр буоллаҕа дии Аны хороҕор көмөлөһөөччү чиэһинит. Тоҕо этэргин бу дьоннор иһин биир билэтэргэ ото көнүөхтэрин наада диэн буоллаҕа дии. Уонна көммүт дьоҥҥо көмөлөһө сатыыбын. Ону бааллар холобура туох дииллэр. Биһитин иһин биир эчэ ким да үлэҕэ ылбат. Тоҕо этэргин э бу киһиэхэ билигин эмтэнэн сылдьаллар буоллаҕа дии. Ону этэллэр иһин биир иһиэҕит. Ким да эрэммэт дьоннор. Ону мин ылааччыбын үлэҕэ. Үлэҕэ. Бэйэлэрин эрэллэрин бөҕөргөтөн уонна кырдьык биһи оччоҕо баҕар үчүгэй буолуохтара дии. Киһи бэйэтинэн ханнык баҕарар киһи син биир кэрэ киһи. Киһи кэрэ. Ону тэпсэн кэбиһимиэххэ наада диэн этим. Ханнык баҕарар киһи үчүгэй. Ол просто олох очуругар иһин оҕустарбыт буолуон сөп или ыарахан балаһыанньаны кыайан характер тулуйбатах буолуон сөп. Мээнэ иһэн киирэн барбаппын иһэр да буоллаҕа. Аны итирдик иһин биир көмөлөһөөт. Аны холобура ол эчэ миигин ким даҕаны эрэммэт эбит, миигин ким даҕаны иһин биир иһиэҕэ диэн үлэҕэ албат эбит диэн ити инньэ диэн баар буоллаҕа иһин биир. Онон хайдах буолаллар оннук бааллар оннук дьон үлэҕэ. Бэйэҥ бу билиҥҥи өйгүнэн санааҕынан, бу билиҥҥи туруккунан. Билигин бу мындыргынан бэйэҥ сүрбэ хаастааххар тугу сүбэлиэҥ этэй? Бэйэҥ сүрбэ хаастааххар. То билигин холобура биһи дойдубут кыраас буолла, кыра буоллаҕа дии. Ити республикабыт кыра, ахсааммыт аҕыйах. Онон уопсай туох диэн буоллаҕа дии, били миэстэни биһи били инники барытын былдьаан олорор буоллахпыт. Эдэр оҕолорбутугар уже хаал туох курдук хайаҕас суох курдук. Ол гынан баран государство иһин биир көмөлөһө сатыыр, ону-маны били тэрийэ сатыыллар, ону өйдөөн холобура Айсен Сергеевич ити туоҕу аныгы технологиялары ити Якутия ТОР диэн итирдик атын хайысханан олох ирдэбилэ буолла ити. Билигин компьютерга оҕолор олороллор диэн туохха гаджекка олороллор диэн биһиги кыыһырабыт диэбит былыргы биһи баҕарабыт бары лапталыы таккыахтарын мээчик охсуохтарын оннук диэн буолбатах ити олох ирдэбилэ буолла итини билигин наоборот кинилэри тирдик олордуннар тоҕо диэтэргин кинилэр олохторо ити ити хайысханан барыахтаах ол иһин буоллаҕына ити саламта өйдүүр уонна итирдик технологияларга биһиги холобура Дальнай Востокка бастаан иһэбит диэн буолар дии. Ити хөп балаһыанньа диэн сыаналыыбын. Онон буоллаҕына ол лапта оонньообатыннар этэргэ диэри уонна итирдик технологиянан уонна билигин биһитини ити үөрэтэ сатыыллар дии. Холобура мин Японияҕа сылдьыбыппыт. Хасса да телефонунан барытын сакаастыыллар. Интернетинэн барытын сакаастыыллар. Киэһэ аһын-үөрүн барытын кэлэн турар. Оннуку үөрэтэ сатыыллар биһитини иһин бир. Ким биир оннук хаһан эрэ тиийиэхтэрэ буоллаа дии биһиги да бүттэхпит аастахпыт. Онон ити ити мин бэйэм мнением итирдик ити мнением холобура. Эппиэтинэс, ответственность диэн тыл бар дии. Ити эппиэтинэһи ылыныы диэн бар. Хас биирдии киһи оҕоттон хаҕалаан, мин бэйэм наһаа хайыыбын ити тылга. Оҕоттон хаҕалаан улахан дьоҥҥо ылла. Эппиэтинэһи ыла үөрэниэхтээхтэр дуу дьаһаны. Эн туох диэни холобур эппиэтинэһи? Холобур эппиэт ханнык баҕарар ханнык баҕарар киһи эппиэтинэстээх буолуохтаах. Оччоҕуна олох чэпчиэтэ. Холобура. Уонна мин үлэһиттэрим эппиэтинэстээх буолларын ситиһаатыбын. Оччоҕуна киһи бэйэтин эбээһинэһин уонна эппиэтинэстээх буоллаҕына, оччоҕуна туохха эрэ эппиэттиир буоллаҕына, оччоҕуна олох чэпчиэ уонна иннин диэки баран иһит. Ото эппиэтинэһи туора кэллэҕинэ этэллэр батта кини быһаарар үһү. Оттон кини киниэхэ тиийдэххэ хуох итини мин быһаарбаппын антах быһаараллар. Тоолин тэбин. Ол эргэ сылдьабыт дии. Ити буолуохтаахпыт. Боростуой батта дьиҥэр. Бэйэн туоххар эппиттиэхтээх буолла. Мин эмиэ ол аҕыһын киһиэхэ эппиттиэхтээх. Эппиттиэхтээх. Үлэһиттэргэ. Ол иһин эппиэтинэһин ылаһы дьарбыл. Онон холору биирдии киһи ото бааллар буолла эппиэтинэһи үгэ хатыахтарын баҕарбаттар атын киһиэхэ көлбөрүтэ ону сөбүлээбэккин. Эн санааҕар дьол дьол диэн хайдаҕый? Дьол диэн тугуй? Дьол диэн ити туох диэн буолар тэҥнэбил диэн. Киһи барыта дьоллоох диэн буолар диэн дьоло суох диэн суох буолар. Ити хайа баҕарар баай да киһи буоллун, дьадаҥы да киһи буоллун, үлэлээх да киһи буоллун, үлэтэ суох да киһи буоллун, син биир дьол кыыма баар дьоҥҥо. Холобура эн олоробут, бу олоробут дии. Ким эрэ аччыктыы олорор. Онно тэҥнээтэххэ эн туоххун аһыырдааххын. Ханна эрэ сэрии буола турар. Биһиэхэ билигин эн буоллаҕына буолар оҕун. Ханна эрэ дьиэтэ-уота ол этэргэ диэри суох диэбит курдук буолла. Ити дьол диэн ити туох тэҥнэбилгэ таххар. Киһи барыта дьоллоох. Дьоллонуон сөп. Дьоллоох буолан ылыан сөп илибэтир диэбит курдук. Киһи бэйэтин халыымыгар ким эрэ ити бултуу-алтыы сылдьар. айылҕа сылдьар киһи үүтээҥҥэ олорор дьоннор бааллар Дьоллоох киһи бу. Бэйэтин сөбүлүүр Кини бэйэтэ дьоллоох, потому что кини бэйэтин баҕатынан бэйэтэ оннук кимтэн даҕаны зависимайа суох, били туоҕа суох, бэйэтэ бэйэтин талбыт дьыалатынан дьарыктанар. Ити холобура туох да киһи хайда ханнык баар киһиэхэ дьол бар. Ким бит дьол баар. Киһи күүһэ туохха хатар диэн киһи күүһэ. Киһи күүһэ оттон санаатыгар буоллааччы. Санаан күүстээх буолуохтаах. Ол аата санаан күүс диэн санааҕын толоруохтаах буолла. Санаан бараҥҥын толоруохтаах, толорор буоллаххына, ол аата эн санаан күүстээх диэн. А так санаан баран кыайан толорбот буоллаххына ол аата ото мөлтөххө диэн киирсэр буоллаҕа дии буолар буоллаҕа дии. Онтон күүс диэн буоллаҕына санаан санаан санаабыккын толоруохтааххын. Олору мин толоро сатыыбын. Санаатым, онтубун хайдах баҕарар толоро сатыыбын. Оччоҕуна миэхэ чэпчэки буолар уонна санаам күүстээх диэн. Толоруоххун бэйэҥ санаабыккын. Сыалгын-соруккун толорор балыккын буолбат. Санааҥ күүстээх. Атын күүстэргэ итэҕэйэҕин. Таҥара, таҥараҕа сыһыаныҥ. Аны итэҕэйэбин аһа. Айыы диэн син биир баар буолла. Аны холобура итэҕэлэ суох диэн итэҕэлэ суох диэн оннук диэн мин сыыһа диибин. Итэҕэл баар буолуохтаах. Аны холобура инники итэҕэллээх этибит буоллаа дии, онтон барыта кэһиллэн хааллаҕа дии. Онтон билигин наар туохха итинник туохха эрэ итэҕэйиэхтээх. Киһи биир итэҕэллээх буолуохтаах. Уонна оннук итэҕэлин холобура күүстээх өттөн туох буолла итэҕэйэр буоллаххына оччоҕуна эрэ киһи олоҕо табыллар. Туохха эрэ итэҕэйэр буоллаҕа. Уонна бу бүгүн ити чөйнөйдөр эрэ буолбатах эбит. Эбиэгин ынырык элбэх. Өссө маҕаһыын маҕаһыын маҕаһыыннардаах эбиккин. Мал маҕаһыыннара, хаһаайыстыбаннай маҕаһыын, дьоннору да көрүстүбүт. Хаамаһайдан билэр да дьонуҥ бааллар, билбэт да дьонуҥ баалларына ыйытан көрөбүт. Бу Уйбаан Уйбаанабыһы тан хаачыстыбатын ойуулаа диэбиттэн этиэххитин эпситинэн үчүгэй бэйэлэр санааларын этэллэр. Бу биһиэхэ тыа иһигэр дииллэр. Тыа иһигэр кэлэн бу туох баҕарбыт барыта баар дии. Аттыбытыгар. Куорат киин буолбатах. Бу бэйэбитигэр баар дииллэр онно билим билбэппит даҕаны туох хуоҕуй диэн ыйытыахпытын сөп дииллэр туох хуоҕуй диэн. Ону мин саныахпар бу эн эн алдьархай элбэх дьоҥҥо-сэргэҕэ бу республикаҕа республикаҕа биһи республикабыт уопсайынан дьоҥҥо-сэргэҕэ холобур буолаҕын бэйэҥ. Бу тоҕо Дьокуускай куоракка тиийэҥҥин холобур ити арыйбаккын, тэрийбэккин, бизнестээбэк бу тыа сиригэр бэйэҥ төрдүгэр кэлэҥҥин бу. Ата киһи туоҕа диэн баар буоллаҕа дии сахаҕа эбитэ диэн эбитэ дуу хайдах киһи ычата диэн баар буоллаҕа дии Холобура, ыча диэн ол аата буоллаҕына эн возможноһын диэн буолла нууччалыы эттэххэ да. Оннуттан билигин сааһын даҕаны уже били не тот диэбит курдук буоллаҕа дии. Алтыҥҥын ааһан олордоҕун дии. Уонна буоллаҕына мин манна наадалаах киһибин дии. Бэйэҥ сыаналанар буоллаҕын дии холобура. Куоракка оччолоох киһи баар буолла. Или Бэстээххэ баар. Бэстээххэ ыҥыраллар, ону барбаккын, Бэстээххэ оччолоох киһи баар буолла. Онтон манна мин наадалаах буолла. Ханна наадалаах сиргэр, онно наадалаах буолла. Били нууччалыы туора диэччилэр бытта. Не родился, там и пригодился диэбит курдук. Ыччакка тугу сүбэлиэҥ этэй? Ыччат үөрэхтээх буолуон наада. Оннуттан саҥаттан саҥаҕа түсүһэн иһиэхтэрин наада, сүрэхтээх буолуохтарын. Үлэ хаһан да буорту оҥорботоҕо кими даҕаны. Онон үлэһит буолуохтарын наада. Ону үчүгэйдик үөрэниэхтэрин наада. Онно туох барыта кыаҕы оҥороллор, кыах бөҕөнү биэрэллэр. Ону туһаныахха наада. Ким Холоро син биир сиэттэрэн баран иһэр итирдик олох олоххо. Эн ити иитин, оҕолоргун ииппитин, онтон кинилэр син биир оҕолоро сиэттэрбит син биир дьоннорун көрөллөр. Оннук баран. Бэлэм диэн суох, босхо диэн суох. Босхо диэн чыычаах ыллыыр. Боростуойтан кутургуйа Уонна барыта үлэттэн тахха. Ону син биир холобура бэйэн миэхэ оҕолорбутун таһаардыбыт этэҥҥэ сөп курдук бэйэбит сыанабытынан. Онтон сиэттэрбит уже дьоннорун көрөллөр. Хайда үлэлии сылдьалларын. Биһи сиэттэрбит холобура билигин уже тохтууллар. Саас буолла даҕаны хаһан эбэлээх эһэбитигэр таххаммыт теплицаҕа кутаммыт ини чөннөргө тугу эрэ холтууралааммыт хаччы өлөрүтүбүт. А так үөрэхтэргэ үчүгэй ол. Онон эбээлэригэр тахханнар оннук эбээлэрэ ону күһүн вознаграждение биэр. Уонна үөрэхтэрин холоро билигин түмүк таҕыста, онно эбээлэрэ эмиэ туох көрөр, бириэмийэ көрөр. Онон була ол бириэмийэни ылаары эрэ буолбакка, то үөрэхтэригэр так үчүгэйдэр. Ол бириэмийэни ол таабылларын көрбөттөр үһү. Бириэмийэ ыыта охсун түргэнник таабылбын диэн. Онтон ол таабыл кэлэр биһиэхэ. Оннук курдук. Онтон хаамай оҕолор махталлара бу эһиэхэ дьиэ тута сылдьаллар эбит. Оҕолор бэйэлэрэ. Аа, онтон уол тута сылдьара, дьиэ тута сылдьар. То куоракка дьиэ ылбыта. Онтон биһиги киирбэппит диэбиппит. Манна наадалаахпыт биһиги. Пока манна олоробут диэн онтон оччо дьиэ тутабын дии дьиэ тутааччы. Бэйэтэ тутар. Иван Иванович улахан махтал. Олорон улах кэпсэтиэх буолбутум ыраатта. Биир улахан баҕа санаам туолла дии саныыбын. Онуттан бу манан эрэ бүппэттэн хаҥа хаҕаланнаҕа дии. Оннук Мин эмиэ бэйэмтэн хаҥа хаҕаланан баран иһэр буолабын. Онуттан эһи курдук дьону көрөммүн олох киһи энергията туолар эрэ. Киһи өссө оҥоруон баҕарара турар буолар. Онуттан эһиэхэ эмиэ улахан махтал. Дьиэ кэргэҥҥитигэр бэйэҕит доруобуйаны Махтал. Эрэ баҕарабын. Та утары эмиэ махтаныахпын баҕарабын маннык наадалаах дьыаланан дьарыктанаргытынан. Онуттан этэргэ диэри бу туһалаах дьыала дьыала буоллун диэммин онон ситиһиини Бэҕэтиэр эмиэ дьиэҕитигэр оккутуо дьолу аргыны баҕарабын. Махтал. Тэр ону көрөөччүлэрбит бу YouTube каналга сотору кэминэн таһаарыахпыт. Лайк туруораргытын олох умнубаҥ. Ити лайк туруораргытынан бу биэриибит элбэх киһиэхэ рекомендацияҕа барар эбит. Ол иһин лайк туруорааһыҥҥыт олус олус диэн наадалаах эбит диэххэ наада. Онуттан подпискаланыҥ. Мин Инстаграм страницабар эмиэ кириҥҥит подпискаланыҥ. Бу самый үчүгэй эппиэттэртэн кылгас видео оҥорон таһаараммыт бэйэбэр эмиэ мотивационный ролик курдук таһаарар буолуоҕум диэн бигэ диэн эмиэ эрэннэртээбитим. Онтон аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ Биһи салайааччыбыт Иван Иванович өр сылга предпринимателинэн үлэлээн элбэх үлэһиттээх. Оннуттан биһини барыбытыгар күүс-көмө буолар, хас биирдии үлэһиккэ барыларыгар кыһаллар. Уоннаттан коллектив, коллектив биһиэхэ кини биһини хаамай өйөөн элбэх киһини үлэлэтэ сылдьар. Үлэтэ суох нэһилиэнньэҕэ хаамай элбэҕи тугу көрдөр үлэһиттээх кини ИП буолар. Менеджер туох Салайааччы быһыытынан меценат иин аха салайааччы быһыытынан олох үчүгэй. Биһиги Уйбаан Ивановичтыын доҕордуу, атастыы, табаарыстыы сыһыаҥҥа киирбиппит балайда буолла, элбэх сыллар аастылар. Ол курдук, уонча сыл анараа өттүгэр Уйбаан Иванович сүрэххэ сүрдээх улахан эпэрээссийэни ааспыта. Ол кэнниттэн кини бу ыарыһах буоллум дуу, үлэни-хамнаһы кыайбат буоларым дуу диэн санааҕын оҕоллорбокко, өссө күүскэ санааланан, өссө эрэ күүрэн туран дьулуурдаах үлэҕэ киирбитэ. Ол кэнниттэн эппитим курдук уонча сыл, уонтан тахса сыл ааста. Ол тухары кини төһөлөөх үлэни оҥорбутун, дьонун-сэргэтин туһугар төһөлөөх үтүө дьыаланы оҥорбутун, меценатскай үлэтин. биһи бары бэркэ билэбит. Биһиги хирурдар эпэрээссийэлээбит дьоммутун бэйэбит оҕолорбут курдук санааччыбыт. Ол курдук кинилэр доруобуйалара үчүгэй, этэҥҥэ үлэлии-хамсыы сылдьар, үрдүк ситиһиилэрдээх буоллахтарына биһиги сүрдээҕин үөрэбит, астынабыт, киэн туттабыт. Быйылгы күрэх уратыта диэн биһиги пандемия бириэмэтигэр Иван Иванович көҕүлээһининэн республика уустарын мунньаммыт манна күрэх оҥорбуппут. Бастакы күрэх бу күһүн буолбута. Бу маннааҕы бастакыта Хорообукка оҥорбуппут. Онно сэттэ хамаанда кыттыбыта. Онтон манна буоллаҕына тоҕус буолбута. Бу республиканскай буолар, тоҕо диэтэргин биһиги республика биллэр уустарын ыҥыра сатыыбыт, тоҕо диэтэргин бу көстүүтэ үчүгэй. Манна мээнэ киһи манныгы улахан объемнай скульптуралары кыайан оҥорбот, ол иһин буоллаҕын туохтары улахан биллэр муус, мас уустарын мунньаммыт оҥоро сатыыр. Мин үөрэрим диэн бар Иван Иванович кини адьахай фантазиялаах, билигин саҥаттан саҥаны көрдүөр. Ити кырдьык мээнэ киһиэхэ инник бэриллибэт уонна кини буоллаҕына дьиҥнээх бу тугун нэһилиэгин патриота буолан, дьэ улуус да патриота, республикаҕа биллэр уже патриот буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына кини бу холобура манна Төҥүлүгэ бу төрдүс түөрт сиргэ оҥоһуллан турар. Кулууп иннигэр оҥорбуппут, оҥорбуттара, искибиэргэ оҥоһуллубута уонна Нарата банкетнай залга оҥоһуллубута. Былырыыҥҥы күрэххэ киһи аҕыйах буолан бу манна уонна кулууп иннигэр эбэн биэрбиппит. Онтон быйылгыбыт основном барыта ити бу кэтэҕэр иннэ туох эрэ проект оҥорон беседкалаан иҥиннээн оҥоруохха диэн токкуйдааһын буолан эрэр. Холобура иннэ ити алааһы көрөн олорор. Сайыҥҥы киһи буоллаҕына сынньанар сиригэр сирэ оҥорор гына. Чэ ол курдук. Биһи аара ааһан иһэммит дьынаалыммыт көрдөһөн киирэммит оҥосто сылдьабыт. Почти бүттүбүт. Бүгүн колеһа олорбут олорбут диэбиттэн гостиница оҕоннубут. Удобнай да? Аттан еще бай Биир гева. Класс гаражка киирмит. Аһыыр эбит чугас оҥостонут еще бай класс гаражка. Саха эригэр маннык көрөр күнүттэн оҕуруо оҕуруо иһин маннык маннык маалылыыла бааллар. Саха эригэр туох? Саха эригэр манныкка түбэһэн көрөр. Дорооболорун, хаҥа дьылынан бу биһи кафебыт наһаа наар сип-сибиэһэй астаах, киһи бөҕөтө сылдьар. Бу айан дьонугар наһаа олох улахан махталбытын тириэрдэбит. Наһаа эйэҕэс дьоннор үлэлииллэр, түүннэри-күнүстэри олох кылааларын хаһан да көрдөрбөттөр, үөрэ-көтө көрсөллөр, аһаталлар, сылаас чэйинэн сахалыы атаараллар. Мин бүгүн оттон оруобуна бу түбэстим, атыылаһа да кэллим, өрүү сылдьар маҕаһыыммыт буолар. Бу Уйбаан Иванович олох бииргэ улааппыт игин оҕобут сөп. Оҕобут диэн буолар буолла бииргэ улааппыппыт буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына оскуоланы бүтэриэҕиттэн үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран Төҥүлү орто оскуолатын это үөрэнэн бүтэрдэҕэ дии бу бэйэтин төрөөбүт нэһилиэгэр туһалаах киһи буолан күн бүгүнүгэр дылы бу үлэлээн-хамсаан Төҥүлү нэһилиэгэр сүүстэн тахха киһи ыалы диэххэ сөп. Сүүсчэкэ ыалы аһатан, таҥыннаран олорор диэххэ сөп. Үлэлээн хамнастаан. Онуттан нэһилиэк киэн туттар киһитэ буола үүннэҕэ диэбэт да. Кини билигин объектара олох элбэх. Бу аҥардас бу республика тугунан билэрэ буолуо. Мас уустарын күрэҕинэн иккитэ ыытта. Ол уустар кэлэннэр бу нэһилиэги киэргэттилэр. Оннуттан эттэххэ элбэх буоллаҕа дии. Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич кэлэн чэйдээн ааһар сирэ балаҕан. Бу балаҕаныгар холобур сыалай икки үһүсчэкэ киһи үөрэн-көтөн бырааһынньыктан ааһар уораҕайа буоллаҕа дии. Ото бу маҕаһыыннарын эттэххэ Төҥүлү аҥарыттан кини объегын ылан кэбистэхэ туга да суох хаалар курдукпут сөп. Ото если честно. Онон бу маҕаһыыннара өссө хайда үүнэ тураллар. Бу быйыл бу маҕаһыын олох улаатыннарда. Наар нэһилиэнньэ барыта этэр этэ киэҥ кыараҕас пааһиргэ тураҕын, ол иһин кэҥэт диэн өрүү этэллэрин быйыл боруоста улаатыннаран улахан олох торговай центр буолла. Продукталаах, хаһаайыстыбаннай табаардаах уонна сезонунан аҕала турар. Холобур, сентябрьга, бу билигин оҕуруот ыһааччыларга гин диэн уонна туох суоҕуй диэн киһи толкуйдуон сөп. Туох баар барыта баар. Онон уопуттаах атыылааччы да быһыытынан барыта табаарын бэйэтэ аҕалар, уоннаттан покупателлэр бу биһи атыылаһааччылар баҕаларын толорон диэбит курдук туох баарын барытын аҕала сатыыр. Онон уолбутугар өссө даҕаны кэҥээтин бу үлэтэ дьон махталыгар уйдаран Өссө дэлэйдин диибит уонна бу маннык киһилээхпитинэн киэн туттабыт, дьиэтигэр оҕолоругар, дьиэ кэргэнигэр дьолу-соргуну бу саҥа үүммүт сылга бары этэҥҥэ буоларга доруобуйаны уонна оттон Уйбаан Уйбаанабыска баҕарабыт.